apa pula nih? Ini connection. Connectionnya ini kamu cek di buku teks ya. Ini wajib hafal, ini wajib hafal, ini juga wajib hafal, semua wajib hafal. Cuma yang bertukar di mana? Nah, yang bertukar adalah di sini. Nah, ini adalah siapa dia? Ini nama file, nama database lah, database. Oke, cuman baca nih. Ini adalah bagaimana kita buat connection, ini kena hafal, ya. Nah, connection ini diempukan ke dalam con. Maksudnya PHP ini setiap kali dia buat kerja, dia mesti ada satu variable baru ya. Jadi sekarang kita ada variable con bertujuan untuk memberitahu ini tentang sambungan connection, syntax untuk connection. Oke, bila di sini MySQL select DB database, dia merujuk pada database siapa yang kita mau pakai. Jadi lihat sini, connection mesti ada ya, mesti juga ada. Ini kena hafal sudahlah, kenapa ada di situ jangan tanya, memang begitu ya. Jadi di koma database. Jadi kalau database kamu tuh namanya database labu, labu ini DB labu ya. Nah, ini contoh lah nama database kamu labu. Jadi di sini kamu tukarlah database labu. Ya, yang penting kamu tahu yang ini adalah nama database yang berada di mana? Di XAMPP. Oke, yang kamu buat project sebelum ini. Ya, begitu. Oke, lepas ini sampai di sini ini arahan query. Nah, ini nampak X ini adalah arahan query. Apa arahannya? Ini con tetap ada sambungan. Nah, kamu pandai baca kan? Select, pilih, papar, lebih kurang semua bintang nih, maksudnya semua yang ada di dalam borang murid. Ya. Nah, ini query lah, X itu query lah. Oke, ini apa? Apabila kita buka, maka kita ini kan close sudah. Siapa yang di close? Con, sambungan ini. Oke, jadi apa jawabannya untuk X? Membuat apa? Membuat pertanyaan. Kan query pertanyaan, query. Oke. Buat pertanyaan terhadap pangkalan. Tidak muat sudah. Data untuk memperolehi tidak muat sudah ya. Memperoleh data yang dikehendaki. Tujuan query adalah untuk apa? Query adalah untuk kita memilih data itu ya, apa yang kita kehendaki. Oke, tujuannya adalah untuk memperolehi data yang kita kehendaki sahaja, itu query. Oke, ini X ya. Y pula bagaimana? Jawaban Y apa Y adalah untuk menamatkan apa? Sambungan ke pangkalan data. Oke, siap sudah. Ya. Nah, oke. Soalan yang ke-19. Ini prinsip asas. Ini pun kamu kena baca dulu nih. Berikut adalah prinsip asas yang harus diambil kira semasa mereka membuat laman web. Nyatakan prinsip asas tersebut berdasarkan fungsi yang diberikan di ruang. Nah, oke, jadi prinsip asas ini sebenarnya kamu jangan keliru ya. Prinsip asas nih kalau di tingkat 4 dia juga ada prinsip asas ya, tapi itu aplikasi. Nah, di sini dia bermaksud prinsip asas yang membina laman web. Jadi dia juga ada prinsip asas tapi di dalam buku teks tingkatan 5. Nah, rujuk di sana. Jadi mari kita lihat ya. Pastikan kamu baca buku teks. Jangan jawab soalan ini, kamu tak akan boleh jawab. Percayalah ya. Coba fungsi. Suatu laman web yang ingin dibina perlu mengambil kira faktor kelajuan capaian internet. Jadi kita baca lagi. Mereka web
akan menggunakan bar navigasi bagi memudahkan pengguna melayarinya. Nah, jadi apa jawabannya ini? Prinsip asas apa ini? Ini jenis prinsip apa? Jenis persekitaran web. Oke. Jadi yang berkaitan tentang navigasi ini, dia ada tajuknya juga, yaitu navigasi. Oke, memang ini teori ya. Memang susah kamu paham kalau kamu tidak menguasai buku teks. Jadi kamu nak baca betul-betul. Oke, lihat seterusnya. Nah, di sini kita lihat apa? Why. Why ini siapa? Coba tulis. Tentukan penggunaan. Tentukan jenis tulisan. Nah, kalau jenis tulisan dia cerita tentang apa nih? Font family. Ini apa ini? Apa ini cikgu? Ini CSS. Nah, CSS. Jadi kamu kena tengok juga ya. Coding CSS. Kita ada belajar juga. Oke. Why apa? Menukar latar belakang. Nah, bagaimana kita menukar latar belakang? Sudah tentu kita akan gunakan background. Background. Nah, gitu. Background color. Oke, seterusnya Z. Z-nya apa? Size tulisan. Nah, macam mana kalau size tulisan? Font apa? Size kan? Nah, jadi kamu kena apa? Kena juga mengetahui semua CSS punya coding, HTML punya coding, PHA ini database punya coding, ya. Database punya coding. Nah, dia macam ini kan? Dia ada. Habis sudah kan? Sudah, nanti sesi akan datang kita ada bagian B. Oke, terus ikuti channel Cikgu. Assalamualaikum, bye bye.